Wara esaki ta e intro pa e vlog. Anto bo no ta mira e mancha den mi paña ahorita. Pasobra souiso awor di manera hende sa mi ta bin wak e vlog no sa wak mi vlognan. Juist no con bai si bo ta nuevo aki. Danki pa bini. Esnan cu semper a support. Danki pa teatroe. Shanan. Hi. Pasobra si nan tawa kende nan letterlijk sa caba keda un mucha homber ahorita. Shanan caba no ta un mucha homber. Ami a cumpra cos pa mucha homber. Semper ta bisa. Nan ta di mane un cos cu nan a haci mane wara esta introduci e video shana cu mai shana welcome to mi ex mi dog nee Shanto's dog mi tin den skibi como den mi como ta mi coy mi Kalender, Awe basicamente Neisha su yu hòmber, nan ta bai revelá ku Neisha tin un yu hòmber. Shona mi no sa di barata kiko e yu ta, awe ta gender reveal pa tur hende obviously. Úniko hende ku sa ta Yeimy. Yeimy ta e úniko hende ku sa e gender. Dus vandaag gaan we weten, anto e dress, anto ki m'a bisa ku ku this is een skip. M'a bestel un paña aki. Ah, pero trouwens e dress code ta maron. Dus, pero maron skur, segun mi. Bo no a bisa nada maron kla. Dus e ora ei, esaki ta mi paña maron skur. E ta so nechi. Anto si e unico cos e issue ta mi cason no a yega. E cason cu mama debe stel pa bai ke pan aki. E no tey dus mi tin prueba den mi cashi kico por klop e cos aki mane shona mi tin un cason cu ta letterlijk klop een op een. E cason cu mi a bisti pa mi bai latino gang aña pasa esaki ta klop. Esaki ta mane erg mane match pero mane kende ki bakere ku aki ta ya ya mi no por ta kana bisa kos ki bai un gender reveal por la guinea mi ta keda mesun mm. Ken a bin mi kas? Hi, dank je. Mama, spam time. Ta un pakket. Shana, nos tin, ey mi tin cu sali aki letterlijk just cinco minuut. Nos tin esaki. Ata esaki ta klop hè. Wak. Bo tin e kraag aki riba nan. Um, cu ta e color aki, anto ta pa match riba e cason aki. Maar mi pasa mesora. Rambe bai den spil. Yes, boso ta mira ta mane do diferente aesthetic. Dus mane esaki ta mane street, anto esaki ta mane kerman. Nan tin otro koston? Yes, dus mi tin mane esaki, pero kòke obviously ta un short mini. Esaki tambe, pero di mes esaki ta men style ke esun aki, dus mane kòrsou kòrsou no. Ora mi wak. E lastu kuminsá ku zouzou si ku mi no klòp ta esun aki. Esaki ta vestida jeans. Un esaki tambe ta di Zara. Obviously no ta striká. En prinsipio lo mi kier a bisti mani un karson largu pero ya ta tin bon weer. Dus ya karson kòrtiku tambe por. Juist, deze wel. Anto esaki si ta crop shona. Mi sa si boso por mira ei. Anto e relo mi por bisti manera mi tin un katsi ku tin manera maron aden. Of mi tin mi tin Air Force nobo ku mi a bestel. Souiso lo Klop. Pero mi ta kere mane mi di bisti maron ya maron ta kere mane eh ropa kaya so ta tin paña maron ta pa ora ora mi pa di kat maron mi ta kere mane pa sali yu kere do normal souiso mi no ta bon na kabes to mane awe souiso anyway mi ta papia hopi. Awe mi bai toko shana na mami ta drenta toko ku mi mi sali shana pa bai wak koi bebe ku koi koi kome pasechi pa tur hende. Uy shana mas. Sali kas by the way Shona di koma dura mane 20 minut den toko anto mi ta laat Shona nos ta laat kaba eh Mi ta hendo hopi stress eh Paso Shona di mes Shona mi kabei Mi sa si boso ta tende mi bon dus na mi grita Shona mi a hinka pomada prome bia den prome bia ku mi ta hasi mi dus mi sa hinka pomada echt den mi kabei dus mi a kabia hasi mi kabei seka mi kabei ku föhn. E wes nan sa si sali normal, dus manera nan ta sali semper. Esei ta unico stap ku mi den hinka mousse, föhn, oil. Shona e beki mi di mi ta bai hasi mousse, föhn, despues mi a bai hinka pomada den e kabei. Shona tur mi kabei a lanta eh. Mi ta den, ora mi a kabi sali toko, mi a bai puntra chinesnan, mi ta den spiel ta wak mi kabei, mi ta mira tur mi kabei a lanta. Dus awor aki riba dje. Mi yega chun mi ta mester mi kabeinan atrobe. Shona mi yega chun na elis aki eindelijk. Shona e kos mi no ta gusta mi no ta gusta kon mi por ta trempan dis pasobra e toko ei tabata tin shen mion hende aden nos a kai un tiki la. Dus, dus lo Kendrick den futuro ta bai cualkier manera. Ah, mi ta tin un mensahe pa Kendrick den futuro, pasobra e vlog aki sowieso mi ta bai keda wak e bek na den futuro. Su ta mi prome ever amiga cu a sali na estado. Era den Kensha bezig ta papia aki, Shona boso sa cu e video a gewoon cut off, anto mi no tin ni un idea kico mi a bisa den e parti despues, dus den e parti aki, pues mi ta kere e mensahe pa futuro Kensha basicamente niks. Nos a yega na locatie aki. Mi pia ta hasi hopi doló hè. Mi a sinti ku e regalo aki di riba mi pia mi a hasi hopi doló. Manda mira. E ta mane un tasje. Ken me tas Lini? Un verschoontas. Anto ku mane yen mane spullen ainda pa pa ne shanto kuma bisa bosan. Aden anto nos ta kabi buta pampers tambe pasobra nos ta team team boy tin ku trese pampers tambe. Un regalo mas ota ke ta? Un playground. E ta mane un playground ota ta e kalarge. Ah? Playground, playpen. Ah, playpen. Oye, Scotland ta. Awa ki debe ki Scots. Ante Kòrsou. Copyright ken. 4-1. Beke ta 4-1. As in pa Scotland, eh? Un babia manei shaka shakini parti old. Hey Naisha, Hopi excited pa bosnan, mi ta hopi contento, mi ta desea bosnan all the best, mi shona boso sa. Ami ta obsessed cu Dino's Baby caba sin el a nace boso a sa caba paso e yoramentonan. Hopi excited shona mi ta hopi excited aki rato bo chan review sowieso ami ta kere ta much muhe pero loke e bin mi ta contento cune basta lo Tito's Baby shona ami ta kere contento cu kico cu ta pero shona cu si e sali much muhe ami ta mi glacial pa ora mi cay flauw wende lanta mi bek pero nos ta topa all the best love guys. Alright, hi Shona, ami ta Tanchi Chung. Anto ami ta kere ku Punky Punky ta bira un jonge cho. Pero sowieso si e ta un mucha muhe tambe, sowieso welcome seka tanto. Shona, Shakira, Leisha, anto futuro yu. Si bo ta kende e video aki, sowieso mi te e dia aki pa mak mi komo genero ta bira. Mi ta hopi excited, ami mami sa bo sa kaba ku mi pampers, so mi ta kere ta Een jongen. Anto si excited. Hi Neisha, hi Shaquille. Mi ta hopi excited pa boso journey. Anto mane mi wak boso nan ta ku Luweno, mi sa ku boso nan lo ta un super mama ku tata. Mwah! Kushes! Yes. Con bai Nation, con bai Shaquille. Mi ta hopi contento e dia djawe. Anto mi no sa kiko e por ta. Mi mi tin duda ainda. E por ta mama muhé. Pero mi ta mi ta sinti ku e por ta homber si. Pero mi lo ta contento pa tur dos. Yes. Mi no por warda. Anto ya, let's hope for the best. Wipes a refresca. Dikon e pareka ta 90? Bo no tin mag di kue tantu mea pareu. Ora bo kue un mea kuta, bo tin ku buska su par. Si bo no hañ'é, kue kuta saka otro. Un pabia. Ate, ora ta kuminsá. El a kuminsá. Nos ta ready? Así! Ay, na mucha yana aki. Sí! Ay, pa tin tren. Ora pa ta chile, ora pa ta kita Hi tutti frutti, ami ta tanta, anto mi ta wish mama all the best, papa tambe. Ami sa kiko pasa, anto mi ta para pa babysit.